Pemerintah Kota Banjarmasin melalui Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin menggelar bazar pasar murah di kawasan Taman Kamboja, baisukan Selasa 31 Januari 2023 dalam rangka menekan pengendalian inflasi di Banjarmasin. Upaya pengendalian inflasi ini tentunya harus didukung jua oleh sabarataan pihak agar ketersediaan kebutuhan pokok di Banjarmasin aman. Pemerintah Kota Banjarmasin melalui Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin menggelar bazar pasar murah di kawasan Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Kelurahan Kertak Baru Ilir, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 31 Januari 2023. Kegiatan dalam rangka menekan pengendalian inflasi di Banjarmasin ini bekerjasama dengan tim penggerak PKK Banjarmasin wan 11 UP2K PKK Kecamatan Banjarmasin Tengah, 41 bubuhan usaha mikro kecil wan menengah atau UMKM, serta enam distributor. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, upaya pengendalian inflasi ini tentunya harus didukung oleh sabarataan pihak agar ketersediaan kebutuhan pokok di Banjarmasin aman. Menurut Ibnu Sina, walaupun cuaca ekstrim nang terjadi bulan-bulan ini, namun distribusi kebutuhan pokok melalui jalur laut kadada mengalami kendala. Sedangkan nang hingga wayah ini masih menjadi permasalahan pemerintah kota adalah terkait pasokan baras, dikarenakan kebutuhan warga sangatlah tinggi. Ibnu Sina berharap bazar pasar murah ini bisa membantu warga untuk memenuhi kebutuhan pokok, di antaranya baras, minyak lamak, wan hintalu. Upaya-upaya ini didukung oleh semua pihak sehingga untuk memastikan pasokan, kami di DPID sudah memastikan juga bahwa rantai pasok kita aman. Kemudian juga cuaca seperti ini tidak mengganggu untuk distribusi, terutama dari jalur laut dan jalur darat. Kami pastikan kemarin dengan Pak Indra juga bahwa cuaca memungkinkan, kemudian tidak ada kendala soal distribusi. Hanya memang yang memang harus kita kendalikan itu adalah terkait dengan beras. Beras ini kebutuhan pokok di Kalimantan Selatan. Dan ini bukan hanya Kalimantan Selatan, karena bersinggungan juga dengan Kalimantan Timur dan Kalimantan Tengah. Kebutuhan kita untuk beras Banjar atau beras lokal ini sangat-sangat besar sekali. Nah, makanya bazar murah hari ini yang paling penting untuk kita siapkan adalah untuk beras sebesar 2 ton untuk hari ini. Ini nanti dilaksanakan di lima lokasi. Kemudian juga bekerjasama dengan distributor, Bulog, kemudian juga untuk cadangan buffer stock kita juga yang Dinas Ketahanan Pangan juga bisa kita cairkan, sehingga ini bisa dimanfaatkan dan digunakan, termasuk juga subsidi. Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasilah memadahkan, kehadiran bazar pasar murah ini sebagai bentuk perhatian pemerintah kota agar bisa mendapatkan bahan kebutuhan pokok lebih murah dari haraga di pasaran. Karena dalam rangka upaya menekan inflasi, diberikan kesempatan juga untuk kader PKK melalui UP2K untuk menampilkan produk-produk mereka. Dan tentu ini menjadi wadah untuk mengapresiasi ya warga kita yang mau melakukan kegiatan, apakah itu UKM, pengembangan UKM kuliner maupun kriya kerajinan lah. Karena memang di antara kader PKK itu membina warga juga, apalagi banyak perempuan sekarang yang misalkan terpaksa menjadi penopang ekonomi keluarga. Oleh karena itu, semakin sering kegiatan-kegiatan yang juga memfasilitasi untuk kader-kader PKK, UP2K menampilkan produk-produk ini tentu akan mendukung keberlanjutan program-program PKK yang bermanfaat bagi warga.